sa DCGB makukuha. Oh Kung yeah. seryoso o katurata, Tama. si Henry M. ang bida dyan. Bakuman. Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, Una sa Banggi. magkape kita with BP Yo. Henry na rin happy. Again. Henry M in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, Una sa Banggi. BP Henry Yo. and DCGB an idol. Yan sana. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning hirit. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. BP Henry and DCGB an idol me. Yo! Good news! Good news! Nagabot na mga tugang ang bakuna haling China. Good news! Uminabot na kasuhapon ang mga bakuna na Sinovac haling China. Bad news! Ang mga mapabakuna di sana. Ano ba yan? Pigiling ko sa Diyos kasubanggi sa Manila. Sumaski sa mga dumansa nito, mga ibang hospital. Ang mapabakuna, mga 8% na sana. Nagparadi. Abo, ano nangyari? Ano? Tagari. Di kitang tiwala mga tugang sa vaccine na haling China. Ano nangyari? Napanood ito. Batayaon na, nagabot na, sinabat ni Presidente Rodrigo Duterte. Mga tugang bakuna. Arabo, karakot. Pero ngunya na aga, mapabakuna da si Secretary Galvez, boda Secretary Doke. Oh, very good yan. No, si Presidente Rodrigo ay dahil man palang pwede. Dahil man da pwede senior citizen. Diba? Dahil man da pwede senior citizen. Pero si Galvez sa Sindoke, mapabakuna. Yeah. Bueno. Hi. Excited na. Pero kita among the mga nasyon, mga tugang sa bilog na sa Southeast Asia, kita pala ng pinakahod yan. Ano? Kita pala ng pinakahod yan. Susugduman mga tugang sa Bareta kan GMA. Kita pala ng pinakahod yan na magpuon mga tugang sa vaccination. Salbatan ng pangyari sa maabakadi. Kita pala, ano daw ang rason kung nataarog ka yan? Good morning, Pilipinas! Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Merendal na, dyan na hapon. Ngunyan na pag-aaga po, pamahaw na. Pamahaw. Kumusta lamang ang sa tuyang haaldaw? Kumusta lamang ang sa tuyang hapon? Sadya na hapon. Nag-atab ako ngunyan ta. Nganing si Noel na Manalo, dahil masyado nagpapara paliwanag, magpapara paliwanag sa mga kababayan niya dyan sa Rawis. Kung nata nga si Henry M. Taday pa, kaya pirmin na akwatab naman, at masupog. Napapagal si kapatid na Noel Manalo kaka-explikar sa mga sa mga tao. Ano nga Noel nga barkada mo nga tawara na ako dyan? Napapagal siya. Salbatan ng pagyari, Oh, good morning, VP. Ang apod kaan, Arabo. Salbatan na kami ko na. Arabo.
mas dakul da so tiwala kan mga Pilipino duman sa Pfizer, sa AstraZeneca, buda sa iba pa Moderna. Sabihin talaga kitang mga Pilipino man talaga. Iba man kita di. Pero budon man kita talaga sa bakuna kang US di. Iyo man talaga sa gusto ta. And anyway, mga tugang, importante yao na makakatabang ini na pagpabakuna ni Secretary Doke. Buda ni Secretary Singanin Saro, si Secretary Galvez, para po mga tugang sa siring na bagay. Okay? Bueno. Hindi na muna kita sa mga, good morning, Tabi Ate Nits Manzanillo. Magandang morning. Ate Nits, good morning, Tabi. GB as all. Good morning, Tabi. Good morning, Master Henry. Mahagad Tabi kami tabang sa proyekto na patinampo hali sa airport Daraga, pasiring sa Mabini, Alubo, kinawitan Daraga, daipig tapos. Ayun na, taod-taod may report conference. Nawara jing sa audio sa laog jing. Taod-taod may report kan Tabi sa rin. Abangan mo 7:30. Di naman natabi na rin sa alas 7:30 sa tuya mo tabing sa tuya tabi na pag-urunan niyan sa tuyang programa nga napot. Sabi ni Sir Ben, don't take life too seriously and always find time to laugh, cause laughter not only add years to your life but adds more life to your years. Yan. Have a nice day. My prayers and God bless. Yes, thank you Tabi Sir Bensenita ng Forbes Academy. Okay, taon na. Sa mga birthday greetings, sabihin, mapabakuna kami, alangkawan, dagdagan sahod mi po. Binawasan na nga ni sa rice allowance mi, dai managlangkaw sa sahod mi. Government employee po kami, sa PIR kami nag-work. Anong PIR? Sa PIR, PIR, PIR kami nag-work. Mahirak man po ay libre baga ang bakuna. Mahirak man daw si Presidente Rodrigo Duterte. Libre baga sa bakuna, di ba? Libre. Bueno. Mga buena manong bareta inda mo. Oy, Pading, kumusta na si Pading, si Padi baga na kuan? Padi, kumusta ka na, Padi? Si Pading Ray Romero. Pading, good morning, Pading Ray. I missed you, Padi. And I love you, Padi. Kumusta ka na, Padi? Pading Ray. Uy, kumusta, Padi? Ayos ka lang, Padi? Okay ka lang, Padi? Ayos lang ngayon, Padi? Ayos lang ngayon, ha? Uy, may masunod pala na baksin. AstraZeneca maabot, kaya lang nabulilyasa po sa pag-abot. Nangyari sa grabe talaga. Bueno, hindi na muna kita sa mga good news. I mean, sa mga buena manong bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Buena manong bareta sa morning hirit. Buena manong bareta, mga tugang in the morning. Ngunyan pong aldaw. Mga tugang, mga benamanong bareta in the morning sa DCGB. Dahil na daw magsusurusuan ang mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa Sentro Candaraga dahil inipid ng masolusyonan sa pinagmamaot ni Congressman Joey Salceda na magbugtak po in additional na mga eskwelahan sa sinabi ng Banwaan. Mabugtak tabi nin mga dagdag na elementary school sa mga public school sa sinabi ng lugar para sa namapakaray ini. Inakinabibilangan sa paghahanap ng lote sa Barangay San Roque na tutugdukan ng dagdag na elementary school.
Mantang, ini po mga tugang gigibuhon sa mas lalong madaling panahon dahil ang tasangon yan, kulang ang mga eskwelahan sa public school sa elementarya sa sinabi ng Banwaan. Matatandaan niya lang sa sentro na elementary school, iyo po ang Daraga North Central, asin ang Binitayan Elementary School. Iyo mananggad ano, ha? Iyo mananggad, sa Daraga mananggad, Daraga North lang, dyan sa may kara Ati Kayen, Boda Karacho Boy. Boda digdi sa Binitayan, kulang mananggad, ano? Kumpara sa Legazpi, kadakol bagang mga eskwelahan digdi sa Albay District, di ba? Pero yan, Bagong Bayan, Albay Central, di ba? May ano pa, ano dyan, sa elementary, yung baga na EM's Barrio Elementary School, di ba? Ano pang ibang eskwelahan dyan? Ayun yan, di ba? Sa sentro, Dakulman, Ibalon, Legazpi Port, Kabangan, Gugun, di ba? Pero kulang talaga sa Daraga, ano? Panahon na talagang dagdagan yan ngayon, ha? Mientras tanto, uy, nakatalaan daw na magkaigwanin kick-off ceremony ngunya na daw. May kinaraman mo pangatugang sa Fire Prevention Month. Fire Prevention Month, yung mananggada na Pebrero 1. Mag-ingat po mga tugang sa Kasulo, ha? Marso 1, mga tugang Fire Prevention Month. Buong Marso, di ba? Ha? Buong Marso, mag-ingat po kita mga tugang sa Kasulota. Ini pong mga pinag-advokasya kan Bureau of Fire. Pero may nasasabat ako niya na fire truck ang Bureau of Fire. Igwa ki rescue car, something. Igwa ki ki audio na pigpi-play. Maliyahon ang tanog. Dahil kumaday man nasasabutan kan mga nag-aaragi, nag-ingaw-ingaw. Uy, kusog-kusugan. At akong gusto nindo ano si Jing, barato man sa nakailan talent fee. Kusog-kusog na sound, pagyayari na. Ayun po, yan Marso, buong Marso, Fire Prevention Month, ha? Mientras tanto, mga tugang may connection ini sa kan uminagiro na 2020, naglangkaw nin 8.32% ang kasulo. Sa nakunahin uminabot sa 11,771 na masalangkaw kumpara po sa 10,866 kan 2019. Ala, may kwampalan may kwampalan may problema. Probensya din Sorsogon magiging mahigpit sa mga motoristang dahil nagusulog din helmet. Ini pagkatapos na implementar ang sarong ordinansa nagpapasunod sa paggamit ng helmet sa sinabi ng probinsya. Kung dahil ng helmet, posibleng pagmultahon nin kantidad na ₱200 hanggang ₱600 asin pinang aldaw na pagka-impound kan sa iyang motor. Kasabay man sa mga nagagamit din substandard na helmet ang multa ₱100. First offense, second offense ₱200, third offense ₱300. Kaya baratoon man. Baratoon man Pag di ka nagamit ka helmet na standard, 200 hanggang 600. Pero pag ang helmet mo peke, substandard, ₱100 hanggang ₱300 ang penalidad. Okay. Mientras tanto, siring po mga tugang sa Pinaglaoman. Sa Pinaglaoman, sa Masbate daw ang may pinakadakol na bilang nin mga armas na nakumpirmar kang pulisya sa kampanya kontra sa loose firearms. Sinabi kang Police Regional Office ng Campus Miñonola na nakuha sa Masbate ang 21, sa Camsur 18, sa Sorsogon 15, Camarines Norte 12, sa Albay 4 sana, sa Catanduanes 3, sa Naga City
asin sa Naga City. Sinabi ni Bicol PNP Regional Director Brigadier General Bartolome Bustamante, nakasabay man sa mga nabawing armas. Iyo po ang kalibre 22, 38, 357, 45 asin 9mm. Igaman kilimang shotgun asin 8 granada. Garo nga ni kadit kay ni nanabawi nindo adi. Garo kadiit. Gangipiganapan mo pa. Gari kadiit adi. Adi, gari kadit man nga ni di ba? Oh. Mientras tanto, maabot na tatabi mga tugang sa 1,126 na mga orig ang ginaradan sa probinsya Kalalbay. Dahilan po sa African Swine Fever. Ining African Swine Fever, matindi manina. Dahil man natatapos ano. Dahil man kaya inikikuan, dahil man kaya vaccine. Ha? Para mga tugang bulungon mo ang urig na may namamatayan kay ni. Kaya po mag-ingat kita ha sa paggagamit mga tugang kan sinabi ng mga vaccine. Okay? I mean mag-ingat kita sa pagpapalakop mga tugang kan iyan baga ng mga hinugas sa mga karning binarakal nindo. Uda mga processed meat, nakakaulakit niyan, baka kung igwang virus yang kang yan kan ESF. May problema po kita. Baka maubusan kitang orig. Okay? Okay no? Yan po ang mga buena manong bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Ang mga good news asin bad news, mga tugang sa morning hirit, i-text na ngunyan pong alaw. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Madali lang taramon ta daw ang kamugtakan kam panahon ngunyan pong aldaw. Check natin ha. Ang kalagayan ng panahon kung pwede kita kapatid na Nawil Manalo magkuhan, maglaba. Ay busy ang linya. Busy. Nainutang kita. Garo nainutang kita eh. Henry M. Nag-apon kayo dyan. Kadakol. Sa Southern Luzon ba yan? Pati ang nag-apon dyan. Southern Luzon kaya ang kwan eh. Ang pag-asa. Pero gari kwan manggayod. Gari maray manta. Ano yan? Gari mainit nga ni eh. Mainit ang panahon. Ngunyan aldaw. Anyway. Toto na lang muna, digdi muna kita sa mga birthday. Maaga kami Kuya Hen na nagmata, magdangog lang sa imo. Si Elves tabi ini sa isla nagtapis. Good morning, pakigreet po sa mga taga-isla nagtapis, Boters family, Boda Familia Benitez. Hali kay Elves yan. Good morning. Good morning, Tabi. Okay. Good morning, Kuya Hen Kapitayo. God bless from Mama Lynn ng Isla Salvacion, Malilipot, Albay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to the following: Evelyn Alim ng EMS Barrio Legazpi, Albay District ini. Tapos ngunya na March 1 si Jean Golbeke, March 2 Kanbita no Legazpi, Lupong Tagapamayapa Erwin Serrano ng Riyadh, Saudi Arabia. March 4 also to Lydia Llaneta ng Anislag Daraga, Albay. Okay? Sabi ni Manay Merly Caceres, good morning Tabi. Yan ha. Happy birthday sa mga celebrators. Oy, si Kwana, si Jean Golbeke, Lupong Tagapamayapa ng Bitano. The best man ini. Happy birthday. Uda kay Evelyn Alim dyan sa Barangay 3 EMS Barrio. Okay? O, sa kabila tayo ha. Mga texter ta sa Smart in the morning. Sandali lang ha.
Happy 41st birthday kay Sharona Baba sa Masinas. Ngunya na March 1. Sana maugma ka ngunyan sa tunay na ugma. Ayan. Nata may karaw-karaw na ugma, may piki na ugma. Good news, may bakuna. Bad news daw, totoo kayang ituturo kay Doke. Ayun na po, totoo po yan. Good morning daw, pakibati kay Mama Nena Gonzales, nagmamati sa imong yan. Okay, sige po. Good morning, Mr. Maceda. Kumusta po ang resulta ng mga naunang nagpabakunang mga bansa? Bumaba na ho ba ang kaso ng virus sa kanila pagkatapos na sila mabakunahan, Mr. Henry? Ayan sana. You'll have many more days like Pa-advance happy birthday po sa kuyang kay Gerald Arimado. March 2 from Lolo and Lola. Good morning, belated happy 18th birthday kay Alay sa ate ng ng humapon. Morning din kay Joey ate ng Istanza. It's all depends. Good morning. No worries, sabi ni King, fair weather kita. Okay. Lemang kayo po na punan King Ade. King Rinaldo, mi amigo. Lemang kayo po na punan tang pag-asa. Fair weather nga kita ngunyan, migo. Sabi ni King, very good. Fair weather tayo. Sir Henry, sa tinampo sa Rizal Street, pig para jackhammer kan Friday. Tapos, pag Sabado, Domingo, daiman pig trabaho. Tapos, ang barikada, very unsafe. Yellow tape lang kung may makasub-sub dyan. Saka kita ma-aksyon. Very good. Ano ba to? Ako nga pigang alas ang kuman talaga yan. Good news daw, nag-abot na sa COVID vaccine. Bad news, so bakuna sa mga paraikit sa kwartakan gobyerno. Dai pa. Iyan po, dahil bakuna yan. Sarawayo din na. Sarawayon man iniman. Yan po, dahil bakuna yan. Henry, sa intabi gigibo ng pagbabakuna kan COVID vaccine sa City Health ba? Ay dahil pa po igwa na mga pinag-assign na mga vaccination area sa syudad. Kaya lang dahil pa po na-finalize gayon. Basta na po, tapag yaon na sa vaccine ta, i-announce ta po. Iyo po. Pero saro talaga kaan, City Health Office. Initially sa interview ko kay Mayor, saro dakaan sa mga pwedeng gamitan. Iyo po ang mga hospital. Garin mo sa ibang hospital para gibo na vaccination sites. Okay? Happy, happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older. Okay na. O wala na. O sandali. O di may pang dagdag mga tugang sa satuya tabi na Older now. text sa Globe. Good morning, Tabi Henry. Good news daw, Legazpi Market, bawal maglaog, wara mask and shield. Bad news, ang iba nag-agi sa likod, wara bantay, maski wara mask, shield, nakakalaog. Ata na. Kuya, igwa ka po aram na libreng paratatak. Jesus Mario, si pagka-agaga sa mahal na Diyos sa Sarawayon, ini na. Mates is still the same. And now that you're back, Doktor, pwede kaan mga doktor. the best. Mga doktor tabi, doktor nakulong ka yan. Sa Dr. Chris Gianan, basta mga doktor, pwede po kaan. Happy, happy. Nata, ba pa, kuwang ka? Older now. Advance happy birthday po sa mama ko, Mrs. Nen Bulo, and sa tita ko, Tita Mirna Bungat ng Salvasyon Malilipot Albay. I love you both. Yan, ha? Sabi ni Kuya nung Smith Shop, good morning ngayon amigo, pabati sa mama ko, Nena Gonzales. Yes, oy! Happy birthday. Mama Nena, good morning tabi. Sumama ni Nongs, Kuya Nongs, Smith Shop, ha? Nena Gonzales, good morning. Marayman tabi, Mama Nena, nagdadangog ka sa Kuya Permita. Kung mga naghahagad baga kitabang, paminsan baga busy man si Kuya Nongs sa iyang trabaho. Dahil niyan paminsan nadadangog. Ika na lang po ang magdangog. Bude ka na lang sumag-text kay Kuya Nongs. Noy, tabangin na ito, Noy.
Adi. Good morning, Tabi. Mama Nena, marayan talaga dapat pun may kinagdangang oral daw. Ano ko yan nung sa iling mo, di ba? Happy, happy Migo, saguton na ninong Smith Chap. for you. Latusun ka yan. Gotta get for Pati nasa nung Smith Chap, sasaguton na ngayon sa pag-circumcise. birthday. Happy, happy, Masabay naman ngayon ako. happy. Si Bunyeng isabay mo. Growing older, Mana, pangyari sa maabaka. Good morning, Tabi, Kuya Nong. older now. Okay, sandali lang. Yan nga, so greetings pang Zaro Digdi na. Okay, wala na. Ito, may sarap pang nagabos. I hope Duman sa salog kan binanuahan, magsapa bayawas, gamit labaha, igwa duman. this reminds us Gusto, inatabayan nakaarabot kita digdi. your growth Ang sarawayon ka muna. is still the same. Ano man na, mga pagkagagaya na pigurunan ta na, pagurun, hindi daw kita kan mga style naman na yan. Sa bagay, mga tugang, iyang baga na circumcision, parte bagaan kang, may kuwan yan may connection an sa covenant ng Diyos. Sa mga tawag kang panahon sa Israel, di ba? May kunya na sa Biblia yan. Maski nga niyan sa tuyang kagurang, di na rin duman mga tugang sa templo para po sa nasa circumcision. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Hindi ko masabay na si Pading Noel na manalo. Ano naman yan, pagkagaga sa ibunin mal na Diyos. Okay. Fair weather ngo niyan, sabi ni Kuya King. Mga tugang ang kamugtakan kang panahon. Good morning, Pag-asa. Yes, sir. Magandang umaga, Sir Henry. Magandang umaga, ang lalaking romantiko at simpatiko, Michael Francisco. Magandang umaga sa iyo, Sir Henry. Opo. Alam mo ang mga ganyang style mo maraming nahuhumaling mga ganyan. Mga, yung mga medyo may edad-edad na. Meron ba yun? Yung mga may edad na. Grabe. Hindi man lamang bata, medyo may edad-edad na. Basta, mabuting ang medyo may edad na kasi responsable na. Di ba? Ay, oo. Tama ka dun. Okay. Sige, paring Mike, anong balita sa kalagayan ng panahon? Go ahead. Ito, medyo nararamdam natin ang init ng panahon. Oo nga. Opo, kasi dahil ito po yung Easter race. So, halos malaking bahagi ng ating bansa, ito po yung nakaka-apekto. Lalo na dito sa Southern Luzon. So, kasama po dito ang Bicol Region. Easter race din ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat-pagulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilagang silangan. Ang ihiran, mula silangan hanggang hilagang silangan ng ihiran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. So wala naman tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo sa loob ng 3 araw. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Mabuti nga, Mike, yung araw lulubog. Paano? Inaabangan ko yan, Inaabangan ko talaga yan. Baka sabihin nyo, ang araw hindi na po lulubog muna. Mamaya nga po. Sige. Paring Mike, maraming salamat, Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapakinig dyan sa DZTV. Yes, sir. Maraming salamat sa inyo. Ingat po. Alright. Mga kaibigan, Michael Francisco ng Pag-asa para po sa kalagayan ng panahon. Tama man ang the best ka talaga, Kuya Kwan, Kuya
si Kuya King. Kuya King. Good morning, tabi Kuya King. Talagang the best ka. Fair weather man ang gadali. Tama. O bueno. Oy, madali lang at ilingon ko muna ini na mga kwan natin, mga viewers, ay sus, bata kadakol tang viewers sa Facebook, oh. Oy, madali lang at ilingon ko muna. Oh, kadakol tang viewers pati, 1,122. Ade, at kikilingan mo, Jing. Pigi-verify mo, Jing. Nakiking ka, Jing. Nakiking ka. Kikilingan na, Jing, sa monitor. Ilang ko na kung totoo bigtaram Joel Aton. Halik kay Joel. Good morning daw. Halik sa mga taga-Purok 2. Kang Dapdap. Oh. Mga taga-Dapdap. Good morning. Tabi isendo dyan sa Purok 2. Cheat ate. Marinaga tabi, Sir Henry. Mabati po sa pamilya Aton, asin Castillo family, kan barangay Dapdap, sabi ni Joel. Chapuring Almelia, good morning. Divino Saison, Eden kan Sentro Baybay. Good morning, tabi daw. Uy, mga taga-baybay, kumusta na dyan kay Pading Ray Romero? Si Pading, ano ni? Si Pading, si Pading Romy Romero. Good morning, Romy. Good morning. Advance happy birthday po sa kapatid kong si Darrell Ardales. Sabi ni Lynn Logroño. Richard Ortonero, good morning. Edna Travisonda Artiaga, Marinaga Hens at Marinaga sa mga taga pamilya Travisonda, Kantamauyan, Artiaga family sa Taisan. Yan. Watching from LA Gogon, si Antonio Miguel. Yan. Okay. Jane Bermas. Diyan sa Busay, Ligaw City, Mama Crisanta Santiago, nagdadangog permis sa imo hali sa aki mo kay Grace ng Bigaal Legazpi. Ma'am Grace, good morning tabi sa imo. Regards na kay mama niya si Crisanta Santiago diyan sa Ligaw. Okay, good morning. Maray na aga sa mga taga-Tabon-Tabon. Santo Tomas, Batangas man si Daang, ano ito? Priol. Din Priol pala. Sorry po. Din Priol, good morning, Tabi. Diyos maray na aga daw sa Gabo, sabi ni Kuya Bert Nunez. Good vibes, MC Bert Nunez. Good morning, Tabi, sa imo, amigong Bert. Amigo, ganay maray na aga, Watching from streaming sa TuneIn, si Jeffrey Santos. Yan, Alvin More Herrera. Good morning. Oy, kamo tabi na mga nagdadangog. Kung gusto nindo, mga alibaw nga yabo na magparailing sa sakuyang pandok. Pwede po kamo na mag-upload, mag-download kan DCGB Live app. Gari man sa na radyo yan, ibugtak mo lang ang cellphone, nagatanog na yan. Diyan katabi sa DCGB Live app, i-upload mo lang, download lang. So mga, anong pagkanjing, sa mga Android phone, boda tabi sa mga, ano nga nini, bagang iPhone, ining iPhone pala, Marti unon ini na, diba? May sadiri man na mundo pala na iPhone, kaya mapagal-pagal para kuti-kuti-on. So, sa mga may Android phone, paki-download tabi ng DCGB Live app. Yan, madadangog mo dyan ang DCGB tabi. Kaya gari ka ba na po nakatutok? Kapatid sa radyo. Magayon yan. Gari ka ba sa nakatutok? Ben, ang ipagparailing ka na angog ni Henry M. Magradyo nga kita. Maray man, di ba? Testing ko nindo. Testing ko nindo. Mas gusto kong dumang ka mo nagdadangog ta. Di ako nako-conscious. Imagine 1,336. 136. Sabi ni Jing, gari sa lagi yung bilang mo. Jing man na. Alarmario po, nasa linya. Buena Manong Bareta in the morning. Paringal, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Pari.
So, ipapatuli dyan. Padara mo sa nadigdi kay Barkada sa Puliki. Igo dyan? Libre. Puliki? Oo, kay Barkada ang 1/4. 1/4? 1/4, pagkapon binig ni 1/4. Pan siya, pag una mo, perming, ano ini, ang edad niya, perming nababa kaya 1/4. Okay. Igo pa lang dyan? Si Kato nanigdi si 1/4, si Barkada. Labahasan ang pahit? Aba. Ay, pala niyo. Sige, naman na lang sa Puliki humapon. Hanapon si 1/4. Oh, si 1/4. Sa Puliki, Maslog. Puliki Maslog, ano? Oh, good. Very good. Sorry, ano rin plano mo? Umiyak mo, sabay na kita. Iyo ka, napig-isipan kung anong duwala. Anong duwala man kita. Makasupog konsulo. Okay. Sige. Kumusta dyan? Talantalan tayo ng bagay, pagkita na puputol. Sa informasyon, sobrang kaugmahan kan 19 padis nin couples pati pamilya ang ginibong mas wedding sa Espersos kanako Bicol Party List kaluminis na Sabado. Libre na ang kasal, libre ang resepsyon, kadakol pang mga regalo ang naresibik ang mga magagom-agom. Imagine tig-duruwang sakong bagas. Sa Rohali sa Bicol, nagpadara pa si Congressman Joey Salceda. May tig-15,000 pa na livelihood package alis sa DSWD. Apwera pa yan kan mga personal na regalo kan mga ninong sinda Congressman Saldico, asin Congressman Pido Garbin Jr., pati sayang agom na si Nasrin, ayaw man, si Giselle Salceda, representative ni Congressman Salceda, dangan si Luis na Gutierrez, representative man ni Governor Al Francis Bichara, asin iba pang mga kanaklan, mga ninang, nag-attender. Makaluha-luha man sa kaugmahan, naging selebrasyon, napig-opisyete ni Father Dave Ramoso kan St. Rafael. Pagkatapos kan kasalan sa Embarcadero, kaugmahan man kan 310 mga pamilya man, digdi sa resettlement area kan Bangkiruan, ang libreng water system na pinag-ibo man ka na Bicol asin DPWH solar ini ba din magayono na first time pala nainigdi sa Bicol na solar na patubig gamit ang solar sana, may tangke and nakulao na pakinabang ini. Salamat maray sa mga residentes kan resettlement site digdi sa Bangkiruan. Nakadoble so Bangkiruan sa Bangkiruan High School, pinabugtakan man, pinaguraran man ka Sabado. Ayaw rugmahon man sa mga teachers, nakulao na pakinabang ini sa mga estudyante kung na yung kaso back to normal na ang klase. And pero kaya sa Imalnod, dati ang Imalnod nag-ararok pa ang taga-sentro, lumanilig sa may arayong area. Ngunyan, naputol. Putol na so load. Ara mo pa de, bumakal ka na ito bagang so, dyan sa mga smart buda sa Globe, nakol dyan ang promo na 599 pesos per month. Igo ki 699. Sabi ni Direktor, i-charge mo ngayon sa ako na ngayon balakan. You say good morning. Good morning, Pilipinas! Pero kidding aside, mga tugang, ang marayon i-research dyan, tabi, kung tadakulo na mga tao anday nagpapakasal sa simbahan. Diba? Dumayang ka mo sa City Mayor's Office, kadakol kang pigakasal si Mayor, piga-schedule na kasal. Siguro pwede, siya na nag-eskwela na konektado sa mag-thesis writing, adi.
Saroy na sa pwedeng i-research, natata, may mga pamilyang habo na magpakarasal. Ako, Jing? I mean, so nadidifisilan na magpakasal sa simbahan. Nag-iribahan na daing kasal. Ikadua, mga tugang, nata mas gusto nila sa civil marriage kumpara tabi sa sa simbahan. Tagari na iling ko dyan, ang gastos ninda, ang gastos, ha? Pero sa simbahan baga po, may mga libre man na kasal, ha? May mga libre man pong kasal dyan, pig-schedule ninda yan. Kaya lang, gari, I do not know, kung paano yan, ha? Yan na sa Rosa, pwedeng ilingon na ang gulo dyan. Ano ang rason kung nata, di ba? Baka pwedeng maadalan. Kung nata iyan, ta nangyayari iyan. Sige, balikan tang report ni Padeng Al tungkol sa tubig dyan sa Bangkeruhan area. Go ahead, Padeng Al. Hello? Hello. Yep, go. Okay lang. Anyway, yun yan, sabi pa rin, nagkulaon man na bagay ini sa mga tagay-malnod. Nagkulaon ng pasalamat kan council sa mga residentes. Imagine mo, dahil ka na magpara araw ko sa arayo, na madiklong pa, magpipila ka na, nakulaon pati ang bulos, kan digdi sa Malnod, aras wala para rayo man. Kaya, ining mga project na di ka na Bicol, nakulaon pasalamat, lalo ka naman kan mga yaon sa rayong barangay, at least, padit-diit, may mga naka-schedule pa na ibang mga barangay, na sabi nga ni Congressman Saldico, saka Congressman Pido, nasa 71 na sites ini, digdi sa Bicol, spread yan, naghahanap pa sila ng ibang sources para mapatubigan ang iba-ibang mga barangay na nahilingan na nila yung mga potential na sources kan tubig. Okay, so yan tabi pa rin ang pungkaras kan mga informasyon na digdi sa Saudi American Ligaspi Alarmario, DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga dakulang tabay. Headlines ko niya mga pagkaaga. May pasabat ang mga oil companies. Grabing po talaga, no? Pangapat na simana. Pangapat na si Mana, Roger. Dito man sana. Pira? 95 hanggang 1.5 sa litro kang gasolina. Iyon na talaga yan, ano? 70 hanggang 80 sentimo sa presyo kang diesel. Iyon na talaga yan, ha? Ang rason, so nakalihis na snowstorm sa Texas, na naapektaran ang produksyon kan petrolyo sa Estados Unidos. Tapos, so naglalangkaw na demand ng petrolyo matapos ang pagbaba kang kaso ng COVID-19 sa pilog na Kinaban. Malibong ko na pag-atid-atido na, no? Nagrulawasan na, dako lang naggamit auto. Nagrulawasan, dako lang gamit ki auto, kaya dako sa demand. Dako lang demand. Salbatan ang pangyari sa maabak. So, supply and demand. Alright? Tag-abot kan bakuna kan Sinovac, kasi AstraZeneca. Yes. Po na yung kan vaccination program. Kaya lang, so, AstraZeneca na nasibol. Nata ito. Sige paano, parte ni kan COVAX facility baga, so facilitate kan WHO. Okay. Paliwanag ang WHO, kulang sa supply. Naubusan? Roger on that. So, mga sarong simana pa nalatan para makatibok. Makagibo? Roger on that. Salbatan ng pangyari. Ano? Pero kita pa, nalinggo sa news pa di sa GMA, kita pala ng pinakahod dyan sa Southeast Asia? Talaga? Na de pa nakakapo na mapumpasan na kan bakuna niya? Iyuta, so mga may kwarta, na inot? halos 80% ka mga bakuna kan mga nasa western, naon sa inda. So kaya sa Pilipinas, sige so ka ngayo-ngayo sa China tapos sa Russia na tagamahan man. Kung di pa lang tinaw, kita kan China kilibre? Di pa? Dahil na. Di pa kitang vaksina di? Ikaw man ang mga bitbakal kundi, terminay ka na udya. Nabata primero kito, amo mag-down payment. Paano? Baka tarakot sa mga manufacturer sa tuya, sa Pilipinas? May sarong kunyang baga na pigpasiguro na.
Pag napasala ka dyan, Kaya yan. baga supay sira mo mag-deliver. Oh. Sa na day kay itong so, ano yan, indemnification fund. Baka nga pag napasala ka yan, baka nga tamuyawon ka dyan. Dahil, pag Diba? napalasin da, mm. araw kan mangyayari kan itong so, nag-ibo kan ding pagsyak. Iyo. Iba paapod sinda, papabayadan sila. Ang ginibungon yan, Oh, may indemnity. so, gobyerno ang masagot. Oh. Imbis na sa kumpanya. So ito, garo Galing dikta. ano? Dikta ito kan mga manufacturer sa di. Sige, deliveran mo ka mo, pero magpasar ka mo kay nita. Oh, Kung may tanganin mga na dyan, may mangyari. kamu ang magsagot. Baka imbestigaran naman nindo kami. Di ba? Nangyari, adi. Ayan ang ala. Pero at least nagpuo na Roger, ngunit Ining- nangangal daw, yung Oh. ceremonial na pagpakuna, si Secretary Duque niya on duman siya sa Lung Center. Bilib ako kay Secretary Duque. Tapos si Secretary Galvez Bilib ako. sa PGH. Bilib ako. Tapos may simultaneous na mga pagbabakuna man sa iba-ibang mga ospital. Bilib ako. Diba sa Manila. And Oh. then, sa masunod na daw, Mm. dadaraho naman sa Visayas sa San Mindanao sa Oh. mga bakunang iba. Iyo. Bako na ini pwede senior citizen da. Ha? Si Duque, parang gano'n kayo ni. Di ko aram. Di pa man ano? Di ko aram. Si Galvez, baka di pa mga 65 o 60 yan. Ako na Di pa man kayo. Nag-retire ba yan sa EFP 55, di ba? Oo. May mga Bilib ako sa duwang ini. Makakatabang iyan sa makatabang iyan sa katakutan kang publiko. Roger, may mga pagliwanag kaya na ito ngaya, kunya nito, pakuman nito ngaya talagang delikado. Oo. Mala, tinugutan ba ka na ATF na itudok na sa medical health workers. Kaya lang, Makalibugan makano ganun. Paliwanag. 12% siya nang gustong magpapakuna. Iyo nga, makalibugan man kaya ang paliwanag paminsan eh. Kaya nalilito na ang tao. Roger on that. Oo. Kaya, paragos ko yun ang PGH ito pa di so kan. PGH ito so dominate lugod sa gusto magpapakuna. 12%. 12% ito. Kan mga itong ano. Sabi man ni Presidente sa Digong Kasubanggi, kaya okay lang. May na problema kung nabuo nito magpatulog ang bakunang ini dali sa China. Pero mahalat-halat kita. Iyo. Mahalat-halat ngayon kita. At least, makapuo na kita. Roger. Oh. Okay, ngunit sa Republic kakaribukan ang desisyon ka na ATF na Jesus. dahil na magagat ni nanuman na dokumento. Salbatana. Travel authority dahil na, pati nung medical yung testing dahil na. Nalula ako naman pa di. Alam ba nga ako? Kinaptiwa ni Kandi ILG. Alam ba nga si Juan de la Cruz? Mapa Manila. Dahil ka naman kahagadang kung ano, di ba? Dahil na, pero kung nang dudumanan mong LGU, ikaw na existidong polisiya. Di ko sabihin, irrespeto kang IATF, kang LGU, kunigwa. Halimbawa, Ligaspi, kung ang policy na may Rosal ngaya, dahil may maglaog digti na dahil ng Swab. COVID test, RT-PCR. kung yan, will stay yan. Susunod na yan. Pero kung dahil ka yan, diretso sa arong dahil ng quarantine, kung dahil sintomas dahil quarantine, diretso ka na. Nalibong ako duman sa IATF, ha? Bata sa Okta Research baga kontra, garing nga sa land decision nindo. Ayo. Okay. Magprepara na sana kita. Iyo nga, nalibong ako duman. Anyway, sige. Okay, yung pipi ang mga mainit ko niyan, ang iba po kayo na tiyan, nabangan. Sa alas 5 sa alas 7 na yung pagkaga. May space na po si Martina. Good morning. Imagine tatanggalon muna itong mga requirement na ito. Babalikan tayo yan, ha? Babalikan tayo mga istoryang niya. Okay, bueno, kapatid. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 5 minutes bago magabot ang alas 6 ni Naga. Anong gusto mo mangyari, Jing? Makamersal ka muna, mapareport kita. Anong suggestion mo, Jing Tabi? Ha? Ma-report muna kita? Okay. Ange Galero, nasa linya. Ange, good morning, Ange.
Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, naghihingo ako niyan ang gobyerno provincial kan Albay, partikular na sa paagi kan Provincial Social Welfare and Development Office na mas mapahiwas pa ang sendang programang Albay Provincial Shelter Assistance Program o ining ASAP. Sigun sa opisina kan nasambitan ng nasambitan ng ahensya, ini ang saro sa mga programa ni Gobernador Al Francis Bichara kung sa ibigtatawan ninda ni mga shelter assistance ang mga nawaran nin harong o kay nadanyaran ang harong kan mga nakalihis pang duminapadong bagyo sa probinsya kan Albay. Si Dr. Eve Grahida ang namamayo ng programang ini kung saan maugmasinda na matrayumpong na ikondusir ang pilot implementation ka ini sa barangay Libho, Kantiwi, Albay kung saan 60 na mga benepisyaryo ang nakinabang sa nasambitan ng bagay kung saan sinda na naokan na mga materyales katuwang ang PNP para makapagkonstruhir giraray ang mga residentes ka nasambitan ng barangay kan sa indang iistaran o kaya mga harong. Sa ngunya natapos na ang enot na implementasyon kini, alaga day pa naaaraman kung saan naman ang sunod na target na gibuhon na mga utawan ng mga harong o kaya materyales para makapaggibo ng harong. Alagad sinabi ni Grahida na sa ngunya na hinguwaho ng gad kan gobyerno provincial kan Albay na mas mapahiwas pa ang programang ini lalo pa ngunyan na aminado sinda na kan mga nakalihis na bagyo kan taon 2020 talagang kakulman ang nawaran nin harong na mga Albayano. Ito ang VP Henry ang mga impormasyon ang Galero, DCTV. Ang mga bareta susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. What time is it where you are? Ayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics,
Mathematics and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, Major in Human Resource Development Management, Major in Business Process Service Management, and Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, fitness area sa Sawangan Park, dahil basta magagamit kan mga gurang. Albay, West Coast, may dakulang pakinabang sa turismo. Sa lado nasyonal, Sinovac vaccine na sa Pilipinas na. Bakuna kan AstraZeneca na bolilyason pag-abot ngunyan daw. Sa ibang nasyon, ambassador kan Myanmar sa United Nations pinalayap sa pwesto. Detalyes kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Mga bareta, mga tugang na mga mainit, tigdi po sa Morning Hirit, ngunyan pong aldaw nin Lunes, Marso 1. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, may panibagong 34 na na-record na bagong kaso din COVID-19 sa Bicol na nagtotal sa 453 na active cases. Mantang sa kabilugan, minabot naman sa 4,791. Ang enot ng 34 kasong na-report kan Department of Health, iyon may kinaraman sa mga probinsya kan Camarines Sur na igwanin anom Catanduanes may 4. Kinabibilangan kan tulo sa Virac asin saro sa Viga. Mantang Masbate igwanin saro asin 23 sa probinsya kan Sorsogon. Kinabibilangan kang Siam sa Sorsogon City. Tulo sa Gubat, 2 sa Castilla, 2 sa Huban, 2 sa Magallanes,
Mantang tagsararo ang barangay ang munisipyo kan Barcelona, Bulan, Erosin, Matnog, asin Prieto Diaz, Sorsogon. Igaman ki 35 na report na recoveries may kinaraman sa sinabi ng helang, mantang demang kina-report na nagadan susog sa data na linuwas kan Department of Health. Problemado lugod sa ngunyan ang mga senior citizens sa sin mga may na dain ng kakayahan na mag-jogging sa Legazpi Boulevard kundi ang mag-unat-unat na sana sa Sawangan Park Fitness Area. Ini sa rason ng mga millennials o mga jóvenes lugod ang nakikinabang sa fitness rides imbes na ang mga gurang mantang bako man para sa indang lawas ang katuyuhan kaini na magtambay asin magchirismisan. Ang mga gurang na sige na sanaan ngurob-ngurob dahilan tadaiman sinda nakakagamit kundi ang mga jóvenes sa napermi dahilan kay ni uyam ang mga gurang asin dahil sinda nakagamit kan mga pasilidad na nasa fitness area. Dakulan potensyal kan Albay West Coast sa Tercer Distrito kan Albay para sa ecotourism asin kauswagan. Ini sa rason na nasabing lugar mayaman in marhay sa mga magagayon, maputing beach asin malinig na kadagatan na siguradong dadayohon kan mga turista. Inampahayag ni Nong Rangasa, Executive Director kang Local Climate Change Adaptation for Development, kan siya magbisita sa lugar kung saan nahiling niya ang potensyal para sa environmental protection, coastal conservation, recreation, cultural tourism, climate change resilience as in economic progress. Sa nasabing lugar may mga binugtak na resorts na pwedeng nang bisitahon. Mientras tanto, sarong lalaki na dati nang nasa karsel na kuananin badil sa iyang harong. Jomar Bien sa detalye. Liwat na sinerbihanin aresto ang sarong dati nang nasa karsel digi sa Malinaw Pulis ini matapos na magkaiguanin search warrant ang mga autoridad sa sayang residensya sa Barangay Jarukan Malinaw asing nakuha ang sarong kalibre 22 na revolver. Ang suspitsado na bistuhan na si Moses Calais Cascabel alias Yoyong, 46 anyos, residente kan Purukdo sa Barangay Jarok, Malinaw, Albay. Si Cascabel enot ng inarestar asin nakakarsel kan February 1 unya na taon dahil sa kasong murder na nakomitir kan nakalis na ulan na Disyembre naunambita na persona habang anion digdi sa kustudiya kan Malinaw Police iyoan napagaraman na may natatago pala na baril kung kaya nagkaiguan ni na aplikasyon sa korte na makapag search ang mga pulis sa sayang residensya na naging positibo man ang resulta. Iyan ang report. Jomar Bien, DCTV. Nakatalaan po na mangyari ngonya na aga ang kick-off ceremony kan pagpuon kan selebrasyon kan Fire Prevention Month kan Bureau of Fire Protection na may temang sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Sigon kay Fire Inspector Aramis Aristedes Balde. Tagapagtaram kan BFP Bicol nakadakol ang mga nakalinyadang aktibidad na pwedeng magpartisiparan kan publiko na makakukuanin informasyon asin ideya tanganing maiwasan ang pagkakaiguanin sulo sa palibot. Kung sain, basado sa Presidential Proclamation 115-8 ang bulan in Marso, simbolo tanganing punan asin pakusugon ang sendang espersos asin kampanya na marealisar ang objeto kan aktibidad na zero fire incidents. Sa ngunyan, basado sa indang record, nanginginot pamanggiraray ang electrical failure na rason kung nata nagkakaigwanin kasulo. Naglangkaw po nin 8.32% ang kasulo kan taon 2020 na minabot sa 11,771 halangkaw kumpara sa 10,866 kan taon 2019. Sinabi ni Fire Inspector Aramis Aristedes Balde, tagapagtaram kang Bureau of Fire Protection, target nindang niya na taon na mapakusukan sa indang Information Dissemination Campaign, tanganing magbaba ang nangyaring kasulo sa palibot. Sa ngunyang padagos ang pagkundok tanin mga seminars and workshops kanasabing opisina, tanganing maedukaran ang publiko manungod digdi. Asin de dapat nagibuhon asin kung anon mga day dapat gibuhon para maiwasan ang kasulo. Bareta, may kinaraman sa Fire Prevention Month. Nasa linya si Lowens Barzena.
Salamat VP Henry pa pinagpupunan ng unyan kan Bureau of Fire Protection Region 5 kaiba ang mga personnel kan Legazpi City Fire Station ang kick-off may kinaraman sa Fire Prevention Month na may temang sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. Iningon yan ang pangyayari digdi sa nasampitan ng lokasyon na kung saan may mga nakataralang tagnang mga fire truck hali sa Region 5 basin sa Legazpi City Fire Station tangani ng ikondusir ang siring na aktibidad digdi sa nasampitan ng lokasyon. Asin sangon yan nagkakaigwanan mga seremonya ang mga nagkapirang mga personnel kan Bureau of Fire Protection Region 5 may kinaaraman digdi asin sa inisyal na pagkikipag-ulay kan TCJ Benyos kay Fire Inspector Aramis Aristedes Balde ang tagapagtaram kan BFP Region 5 sa iyang ipinagunampitan na ini magpapadagos asin na pinaglalauman niya sa paagi kan mga sa iyang opisyal na ang Fire Prevention Month ay magtutunong maski matapos na ang Marso. Oni si Fire Inspector Balde, may kinaraman si Bagay. Sir, maray na aga po lahat kita sa DCGP. Ano po ang pinakang objeto po kayo ng aktibidad na ini na pinagigibot na digdi sa may Sawangan Park? Si BP Henry po na sa ibang dalinya. Yes, good morning po, Sir BP. Yes, sir. Good morning. Opo. Pinaka-objective, sir, kan activity tangon yan? Ini po, sabi nga ni, we are trying to raise the awareness kasi ito po mga kahimanwa. Ini po sa katuwihan po kasi itong Fire Prevention Month baga, nakada bulang kang Marso, taon-taon. Ini baga po, susug po ini duman sa Presidential Proclamation number 115-A. Dapat po sa bulang ka Marso, talaga pong tatawang ki doon ining sabi nga ning awareness po kasi itong mga kahimanwa para po talagang sabi nga ni mabawasan na po ining nagapartaas pong bilang kasi ito yung kasulo. Iyo po, sir. So ano po, sir, sa assessment po kang BFP Region 5, ano po ang pinakang factor kung nakakagawa po pirmi kita ning kasulo digdi sa satuyang palibot abi? Actually, dakulo ng basihan kayan. Pero po sa mayang pag-adal, talaga pumalag po itong negligence, Negligence po siya kasi nangyari ang sulo, accidental. Pero po may cause po ito, kung nga as accidental. Nakalingaw po, kapabayaan po, pero may ang nangyari kaya nasagot po itong kung nga tagkasulman po sa kuryente. Iyo po, sir. So, generalize, sir, ano ang abiso ta sa publiko? Tangani pong maiwasan po ang pagkakaigwa ng incident ng mga sulo po sa satuyang palibot abi, sir. Okay, ang tumayo pong tugon sa pukan sa kasi po makiulay pa na kung pwede po makisumaro sa aktibidades ngunyan. Talaga pong sabi nga ni tawang ki panahon po ining sa tuyang pag-prevention na awareness po talagang sabi nga ni para po kita sabi nga permi kitang aware paano ginigibot pero permi kita makaramdaman sa itong paglikay. Yeah po, sir. So, sa ngunyan, sir, na aldaw, ano po ang mga pinaglalauman pong aktibidad na gigibuon kang BFP apisar kan kick-off ceremony na ini po? Okay, di kaya sa itong sa Legazpi, nagkonsulta kami sa IATF. Binawal po itong usual itong motorcade. Kaya po ang ginigibong na po ngunyan, dati lang po kami makikigwa itong oil po on the road. Kasi baga po kami makurahaw kasi mo mga reminders gila yun. Asin po ang naiba po ngunyan kasi instead po ng motorcade, kami po makigawa unrolling po kang ito po unveiling kang dakulawan pong tarpaulin ki Fire Prevention Month. Na pagilingin po, sabi nga matao ki dakulawan mo na na reminder po sa gapos. Roger, BP, baka taping po tayo, Sir Balde. Okay na, klaro na, thank you. Oo, Roger. Sir, pangapunda na lang tabi sa publiko, may kinaraman po digdi tabi. Okay, dakulong po kami aktibidades po na pwede po nitong intrahan, yung mga games and contest kami. Asinigawa po kami aware na mga exhibit po sa mall sa 11 and 12 24 to 26 po and sa po exhibit sa Pacific Mall. Pero po sarong magiinom pong aktibidades po itong sa aga. Kung saan po sa mga pong pupunan ang paglunsar po kang itong Kaisa campaign. Ini po partisiparan po kay nagkapitong regional directors po dito sa tuyang mga ahensya. So nakula pining pagbabago po na mangyari po sa tuyang mga establishmento. Oo, Roger. Salamat po, sir. So yan tabi PPC Fire Inspector Aramis Aristedes Balde ang tagapagtaramkan Bureau of Fire Protection Region 5. Live digdi sa May Sawangan Park area. Ako po si Luens Bursi Barcena kay Balde Boy Bata. Mientras tanto, mga armadong personahe, as in intel personnel, kan Piodoran PNP,
Dit pang magkaputukan kasabangi. Jimmy nasalita sa report. Dit pang magkaputukan bandang alas 12:15 kasubanggi ang mga intel operatives kan Piuduran PNP na nagkukonduser nin intel monitoring sa barangay Buenavista matapos na mamalisyan kan sarong polis ang sarong persona na namidbidan kan polis na si Jesse Malto Madridano taga Santa Cruz Donsol, Sorsogon. May kasong robbery taon 2018 asin dati na ini na naaresto asin nakulong. Sa pagmasid ni Police Staff Sergeant Rojas, ibaan na hiro-hiro ka nasabing persona kung saan may kaiba pa ini na sarong lalaki kapwa may isling bag sa ibungkan kamatangaanin banggi. Ang ginibon ni Police Staff Sergeant Rojas sinita ang nasabing persona alagad puminalag ansyas na may kukuton sa bag. Alagad alikmat an polis na inot an polis na nakabunot nin badil habang dinaguso kan na polis an suspect para aristohon. Habang nag-iiskaramusa an dua an kaibahan na lalaki kan suspect na maisling bagman nakuha sa pangaran na Gerald Urandi Umbao, minabulnot man ininin badil para tirahon o tabangan an sayang kaibahan. Alagad nakaback up man ang sarong intel operative kay Sergeant Rojas sagod na iuman ang tinutukan ni kana sarong pulis na nakuha sa pangaran na Police Master Sergeant basta sarong Police Master Sergeant Travelas. Sagod na man tumanaan mga ini. Palibas sa well-trained an mga pulis, dahil nangyaring nakabunot nin badil an duwang suspect. Imbes, kapwa an mga ini dinara sa ipatura. Durante kan rekisahan an mga ini, gikan sa mga isling bag kan duwang sospechados nakuha an tigsarong badil, asin mga bala. Kay Jesse Madridano, sarong caliber 38, anom na bala, 5 live na bala kan shotgun, 26 na bala sa caliber 45 plus 10 mga bala sa kalibre 38. Mantang kay Gerald sarong caliber 45 may 6 na bala asin sarong bolster. Sa ngunyan kapwa na sa police headquarter an mga ini pinag-iimbestigaran kung nata may armas an mga ini sa tao kan kabanggihon kung sa insertong may hampangon an mga ini ni na mga nagkakanigong kaso ngunya na pagkaaldaw ipapail ini kan Piuduran PNP. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras sa Pilipinas, 17 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Iba pang mga bareta sa lado lokal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat
Sa MaxFit nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita sa mga bareta sa lado lokal, Purple Mondays para sa selebrasyon kan Philippine Women's Month. Pupunan ngo niya na aldaw sa Kapitolyo Provincial. Ans Galero sa detalye. Pupuunan na kunya na primerong aldaw kan bulan in Marso ang pagselebrar kan Kapitolyo Provincial kan Albay sa hashtag Purple Mondays bilang pagsuporta man sa selebrasyon kan Philippine Women's Month 2021. Ang pagselebrar kan Purple Mondays sa laogan Kapitolyo Provincial ni Albay i-realisar sa paagikan ipinasar na resolusyon ni kinatawan Glenda Bungaw ang pamayo kan Committee on Women, Children and Family sa Junta Provincial kan Albay. Ining resolusyon ini minataonin na obeto o kaya may obeto na kada Lunes kan bulan in Marso pigin ganyar ang mga empleados ng gobyerno provincial na magsulog nin kolor lila o kaya purple o violet na klase nin mga bado bilang pagsuporta nga ni isang mga kababaihan ngunya na bulan kan Women's Month. Apera kayan, pigiin ganyarman ang Kapitolyo Provincial kan Albay na magamit din siring na kolor sa pagdisenyo kan sendang mga opisina o kung ano pa man ngunya na bulan kan Marso. Ang Philippine Women's Month o Philippine Commission on Women ang mangingenot daw sa selebrasyon ka National Women's Month kunya na taon 2021 kung saan sinabi ni Bungaw na iguinin ng tema na Women Exchange for Work for Women na laban sa pandemya kaya. Sinabi ni Bungaw na the fall ng mga Albayano ang dapat na magkisumaro sa siring ng selebrasyon lalo pang ang mga kababaihan man sa probinsya ng Albay dakol man ang kontribusyon sa sosyedad
o kaya sa komunidad. Sa ngunyan, ang sendang komitiba kaibahan ang sangguyan panalawigan kan Albay nagahagad man ning suporta kan maniba-iba pang ahensya de gobyerno sa bilog na probinsya kan Albay na suportahan man ang siring na lakdang. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Maluya asin mating supply nin tubig sa Legazpi City, political will ang kaipuhan. Al Armario sa detalye. Kaipuhan ang political will kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi kung paano mapagkaray ang serbisyo kan Legazpi City Water District atin PhilHydro o Mayniland. Comment yan ni Congressman Saldico sa Bicol Party List. Tagrangay kan mga konsumidores na mating minsan ang tubig na supply kan PhilHydro Mayniland asin LCWD. Kung minsan dahil paninbulo sa ibang parte kan urban areas digdi sa Legazpi. Sigun kay ko, kay po na digdi ang political will kan gobyerno lokal kung paano ini ma-improve ang gobyerno lokal kan Legazpi sa panginot man ni Mayor Noel Rosal. Igawa man ang mga expertos na mapa-improve ini. O kaya bukas na sa kompetisyon ang supply kan tubig. Igawa nang bigi-develop sa barangay Bugtong. Digdi sa urban areas, niyan sa Bicol, yan man ang konsentrasyon sa paghanap ng kadagdagan ng mga sources, alagad ini concentrated man sa mga rural areas. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, sa iba pa niyatong mainit na bareta, mag-agum binadil kasubanggi sa syudad ni Ligao. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Parehong irido ang magagom na Ronman Huit Pedres, 35 anyos construction worker asin Katrina Bartolome Pedres, kana puro 4 barangay na Bunton, Ligao City matapos na padilon ini kan suspect anakwa sa pangaran na Rodel Mansion Bungol, 38 anyos soltero kasubanggi alas 11:40 kung saan biglang suminulpot siya na ang suspetsado ali sa Maniglom. Sagod na parehong pinatukan ang duwa. Sa inisyal na informasyon, all personal grudge ang rason kan pambabadil mantang ang suspect pagkatapos kan na insidente o pangyayari, dominulag uminagi sa makabasan hanggang sa ngunyan at large ang nasabing persona. Sa ibong naladoan na mga biktima kapwa idinalagan sa Albay Provincial Josepina Belmonte Duran Hospital para sa pagpapabulong. Asin sa ngunyan na padagos pa ini na pinag-iimbestigaran kana Ligao City PNP asin dahil pa may establisher kung anong klaseng baril ang ginamit kan suspetsado sa nasabing pangyayari. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nag-abot na po sa nasyon ang primerong batch kan COVID-19 nagibo kan Chinese pharmaceutical firm na Sinovac. Eksaktong alas 4:10 kasuhapon kan maglanding sa Villamor Air Base sa Pasay City ang eroplano kan China kargaan mga bakuna. Tulos na dadarahon ang mga bakuna sa COVID-19 Referral Hospital sa Metro Manila para sa vaccine rollout ngunyan aldaw. Kaibahan si na Health Secretary Francisco Doco III. Asin vaccine SAR Carlito Galvez Jr. sa mga opisyal kan gobyerno na inot na mapabakuna gamit ang Sinovac vaccine. Mantang sangunyan nasa 525,600 na doses kan AstraZeneca ang pinaglauman man na maabot. Sigon kay Galvez, ang pag-abot kan Sinovac as AstraZeneca vaccines yan opisyal na pagpuon kang National Vaccination Program. Pinanginutan po ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagsabat sa 600,000 na doses ng donasyon na Sinovac vaccine kan China. Bago pa man na mag-alas 5 nin hapon, nagabot na sa Villamor Air Base ang convoy kan Presidente. Kasabay kay ang pagduman kan kinamumugtakan kan mga bakuna kontra coronavirus asin duman sinda naghuron ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Zilian. Mantang nagsabat digdi kay bahan man sinda vaccine o kaya Senador Bongo, Presidential Spokesperson Harry Roque, Health Secretary Francisco Doco III, Executive Secretary Salvador Medialdea asin iba pa.
Saro-sarong upload kan na Chinese military aircraft o offload kasuhap banghapon kan Chinese military aircraft ang kaon-kahon na naglalaman kang Sinovac asin i-disinfect bago magkuha ang presidente nin sample kay ni asin pinahiling sa ampanggan kamera na pag-araman na napaatab ang military craft kan China kung saan pasado alas 4 pa sana nakalanding na ini sa Villamor Air Base. Suhay sa report na alas 5 nin hapon ini maabot. Nagpasalamat si Presidente Rodrigo Duterte sa gobyerno kan China para sa indang donasyon na bakuna na panlaban sa nakakagada na virus. Kasabay kay ni siniguro kan gobyerno ang pagpapadagos na pag-abot kan nasyon kan mga bakuna kontra sa COVID-19. Sa giraray na hinagan ni Roque sa publiko na dain na magduwang isip na magpabakuna maski bako pa man sang 100% sure na day tatamaan in COVID-19. Pero ang importante day magiging malala ang mamatayan na sintomas. Nagabot na sa Metro Park Movers Storage Facility sa Marikina City. Eksaktong alas 7 kasubanggi ang bakuna o eksaktong alas 7:35 kasubanggi ang bakuna kang Sinovac nagikan sa China. Sigon kay Marikina City Mayor Marcy Chodoro na dahil dapat ikahadit ang publiko sa sasarayan kan vaccine sa storage facility dahil may kapasidad ini ninsagod sa 500 milyon na doses nin bakuna. Nasa 70% man kan mga healthcare workers sa syudad ang handa nang magresibin nin bakuna kontra sa COVID-19 kung saan ang natatadang 30% iyan nagkukumbinser kang alkalde na magpabakuna tulos kaysa halaton ang gusto nilang brandin bakuna. Tinawanin doon ni Mayor Chodoro na mas marahay na igwang proteksyon sa panahon na ini dahil kung mahalat pa ang publiko sa ninsimana o bulan bago ninda maresibi gusto nindang brand bakuna ang oportunidad para duman sa ulakit day ninda pinaglauman asin ang viral transmission yaon permi kaya day dapat na mag-alangan pa. Papanginutan po ni Health Secretary Francisco Duque III as a National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine SAR Carlito Galvez Jr. ang pagpapabakuna ng niya na aldaw nin Lunes. Sinabi ni Senador Bongo na sa Lung Center of the Philippines mapatadok si Duque mantang sa Philippine General Hospital si Galvez. Sa Sinovac vaccine haling China ang gagamiton sa duwang opisyal mantang ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte ang first round kan vaccination sa primerong simana kan Marso. Sigon kay Go, kaibahan sa mga nainoton na nasa listahan kan prioridad kan gobyerno ang mga ini iyon frontliners at nagitios na senior citizen para dit-dit nang makabuelta sa normal na anasyon. Ngunyan na simana maabot man ang bakuna sa Visayas sa Mindanao kaya pwede man nindang puunan ang pagpapabakuna. Oras sa Pilipinas, alas 6:32. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang pinalaya po sa pwesto ng Ambassador kan Myanmar sa United Nations sarong aldaw matapos na maghagad nin tabang sa UN para tangkason sa poder ang mga military leaders na naglansar nin kodita. Sinabi kan Myanmar State Broadcaster MRT na pinagtraidor ni Ambassador Kyaw Mue o Tun ang nasyon na sinagtaram para sa baka-opisyal na organisasyon na dai nagre-representar sa nasyon. Sinabi pa na inabuso kan ambasador ang poder as in responsibilidad kay ni bilang ambasador. Enot kay ni sinabi ni Kyaw Mue Tun na sa UN General Assembly na nagtaram ining sangaran kan gobyerno nakakulong na si San
Sokye magigaramduman na Pebrero 1 kan magkuditan militar sa Myanmar asin dinakop si Sokye asin iba pang civilian leaders tinawanin doon kan militar na talamak ang pandaraya sa nangyaring eleksyon kan Nobyembre maski nagpahayag ng Election Commission na patas ang botohan. Tinagutan na po kang United Nations Government and Johnson & Johnson o kaya tinagutan na kang US State Government and Johnson & Johnson sa COVID-19 vaccine para sa emergency use. Ini po ni katulong shot sa nasyon bilang lakdang para labanan ng outbreak kan ikagagada na virus. Unsain nasa sobra sa 500,000 na Amerikano na ang nagadan. Sinabi ni Acting Food and Drug Administration Director Janet Woodcock na ang otorisasyon kanasabing vaccine nagpapahiwa sa availability kan vaccine asin pinaka the best na prevention method para sa COVID-19 asin matabangan sinda laban sa pandemya. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ligtas ang CoronaVac o Sinovac. Ini ang tinawanin doon ka mga eksperto sa Department of Health o DOH, sinabi ka na hensya, na base sa ginibong pag-aaral ng Philippine Food and Drug Administration o FDA, na yun naman ka mga eksperto na magayon ang safety profile kay ni sa mga individual na clinically healthy, nasa edad 18 sa 59 anyos. Ang mga adverse event, yun mild to moderate, as sinababa ang posibilidad in allergy o anaphylaxis. Ang COVID-19 vaccine na CoronaVac o Sinovac, ang katalong bakuna na nakakuha ng Emergency Use Authorization o EUA alis sa FDA kan Pilipinas. Sarong pagiramdom kan DCGB, asin kan DOH para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mientras tanto, Pag-asa Legazpi, kaiba si Michael Francisco nasa linya. Easter is. So halos malaking bahagi ng ating bansa, ito po yung nakaka-apekto. Lalo na dito sa Southern Luzon. So kasama po dito ang Bicol Region. Easterlies din ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawi rin. Kami pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat at tulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilagang silangan. Ang iiran, mula silangan hanggang hilagang silangan ng iiran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. So wala naman tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo sa loob ng 3 araw. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Mabuti nga, Mike, yung... Business News. Business News. Sa Sabaton, mga tugang ang mga motorista ngunyan na primerong simana kan Marso, kan pang-apat na sunod-sunod, pang-apat na sunod na simana, nin big time oil price hike. Sa tantiya, kan mga taga-industriya, nasa 95 sentimos, sagkod honor 5 ang aumento sa kada litro nin gasolina. Magkakawat man in 70 sentimos, sagkod 80 sentimos ang pinaglalauman na aumento sa presyo nin diesel. Pinaglalauman man ang pagmahal sa kerosene na iyong posibleng umabot sa 60 sentimos, sagkod 70 sentimos. Igasabing ang aumento sa presyo resulta kanakaging snowstorm sa Texas, may dakulang epekto sa production in petrolyo sa Estados Unidos. Nagitaas man ang demand kan petrolyo matapos ang pagbaba nin kaso nin COVID-19 sa bilog na mundo. GB
News Express. News Express. GB News Express. Sa pangaran po, mga tugang kanagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, kasi News Director Edwin Peralta. Sa lado lokal, katuwang man po si Angel Mostaza. Iyan ang mga baretang totoo. Sigurado, asin, garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga
talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes! Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mga tugang, 10 minutes bago mag-abot ang alas 7 ng aga. May text sa kuya si Madam Rose Ahero. Oni, dangugan nindo ini. So gusto mong magpakarasal. Sabi niya, may mas wedding ngayaan cathedral sa June ngunya na taon. Free ngaya po ini. Makipaghilingan lang po sa cathedral office anytime starting today. Wara pong babayadan sa simbahan. Aram ko po na dakulaon ang tabang kang radyo DCGB sa informasyon na ini. So gusto po na magpakarasal mga tugang sa simbahan sa June pa lang. May schedule po na mass wedding dyan sa Albay Cathedral. Kamutabi na bako pangkasal sa simbahan o kasal sa civil, kinasal ni mayor, kinasal ni judge, no? O kung bako man nag-ibahan ka muna bako pa kamong kasal, igwatabi kimas wedding nagigibuhon sa Albay Cathedral sa June. Sabi ni Ma'am Rose, dengaya tabi kikagastusan, libre po ang kasal. Iya po. Magpalista na kamo, dumiyanda kamo sa Albay Cathedral sa Chancery Office. Diyan baga sa kwan? O diyan sa ano nga na po ka? Diyan sa opisina kang katedral. Yaon diyan sa sakuyang kaklase sa college. Mga tugang, magpalista po kamo. Libre, di pong babayadan. Sa kwan po ang kasal sa Hunyo. May oras pa na magpadakula po ki Urig. May oras pa na magpadakula ki Urig. Henry M. in Para lamang ihanda. Henry M. in the morning. Mga tugang, nahanda lang iba. Digdi po sa naging desisyon kang Interagency Task Force. Na hinali ninda mga tugang ang travel protocols sa mga local government units. Susog po mga tugang sa resolution number 101, igwatabi kipig-apod na uniform travel protocols for land, air, and sea, dain na daag kaipuhan nin mga biyahero na mag-submit nin RT-PCR tests sa saindang local government unit point of destination. Apuera sa nakon obligaron kang LGU ang mga mabisita. Halimbawa, Bunjing, ako ngaya, hali akong Manila,
Mauli ako dyan sa daraga. O kung ano man, dai ka na i-require na magsairaron pa sa RT-PCR. O mauli ka digdi sa Legazpi, o kung ika ngaya turista sa Legazpi o sa probinsya Canalbay, o sa ibang parte kan Pilipinas, di ka na po tutugot i-require na mag-RT-PCR. Kung sabihin tabi, ito bagang swab tests, di ka na daahagadan ki swab test kan lokal na gobyerno. Apwera, kung ang LGU mag-insister na dapat tabi i-require kamo kita na mag-swab. Halimbawa ngayon ako, Jing, maduman ako sa Manila, maglakaw-lakaw ako sa Manila kay mga sarong pirang aldaw. Di naman da ako i-require kang consent sa duman sa NCR din RT-PCR. Pero kung ang dudumanan mo iyuan saro sa mga requirement, pwede da tabing gibuhon kang LGU. Ini po mga tugang, dahil na da kinakaipuhan, oni pa ang saro, dango ganindo ini. Dahil na da kaipuhan pa po na magsairaram sa mandatory quarantine, basta wara nin ano man na sintomas nin COVID-19. Salbatan ang pangyari. Pero digdi, dahil man kaipuhan na magkuangin nin ano man na travel authority, pati travel authority hinali na inisyo kan Joint Task Force COVID Shield, maski daatabi tinurusa na ang travel requirements, tinawanin doon kan gobyerno naman tiniron sana ang maigot na pagsunod sa pinapautob na health protocols kontra sa COVID-19. Iklaro ta daw ini taon-taon sa tangon niyan po kaya ang saro sa mga mahigpit na nagpapasunod kay ni Ion Legazpi si Mayor Rosal, Bata kan sarong simana, binukasan na po mga tugang, nag-reopen giraray kita kan turismo digdi sa tuyang syudad. Masunod kita kaining kasuguan kan IATF o DAI? Masunod kita kaini? Tasabi, pwede man ang obligaron kang local government units. Sayin ka obligaron bago ka magsakay sa eroplano. Ang haputig di, paano na sumasarakay sa eroplano, Bonjing? I-require kang eroplano na mag-RT-PCR ka? O sa travel protocols? Ihaputa ini sa mga airline companies. Takunday ka magsakay sa eroplano ba? Kapag masakay ka, kay po nakaswab ika. Paguli mo digdi, o kung masaing katabit na lugar, di ka naman nahagadan tabi kang travel documents, ito bagam, so travel authority, RT-PCR, etc. Bako daw tabi, delikado ining naisipan kang IATF na ini. Although may kulatilya. Bata, nahiling ko kasubanggi sa telebisyon, mga tugang, na sabi kan IATF, dapat ngaya irespeto kang LGU ang sa indang desisyon. Although may kulat may ikog, unless daw na i-require kang LGU ang malaog sa inda na mag-RT-PCR. Pero i-RT-PCR ka, dumana mismo sa kwan. Sa lalaugan mong ikunmasaing kang LGU. Kung wala, naglalakaw-lakaw ka na, dahil naman databi required and mandatory quarantine, basta dahil kakisimtomas, nga paano Bonjing sa mga asymptomatic na pigaapod? Ihaputa daw ini taon-taon kay Director Noida IATF Bicol. Yung kaya nga ni may pig-apod na asymptomatic, taday ka man kinamamatian, day ka ki ano man na sintomas na nahiling sa paagikan so kung ano-ano. Di ba? Bako daw delikado nagkairisi panindang ini. But sabi kan Okta Research, UP, nag-react na sa Okta Research, delikado nga iyan na isipan na iyan kang IATF.
Baka inopen na nila, tama lang, may vaccine na baga. May vaccine, buda iba pa. Pero, garo delikado po ini. Ako kulang ang kaaraman ko dyan, mga tugang sa kwana, kulang ang kaaraman ko dyan, tabi. Pero mga tugang sa iling ko lang na inda kamong nagdadangog, ano? Inda kamo tabi na nagkanang nagdadangog. Pero delikado ang sitwasyon na ini. Ito ha. Good morning. How about po the children? Are they included in that new travel protocols? Iyan ang ihapot ang taon-taon, ihapot tabi iyan, mga tugang taon-taon, ano, sa ano ini, sa ano ini, sa IATF Bicol, ano, di ba? Ihapot tabi yan, tabi. Sa inda. Buda, ano yan? Ang lokal na gobyerno, matugota. Igapagagipigapod mga tugang na, sa mga interview ko, tabi sa mga doktor, sa programa tang radyo klinika, may pigapod na incubation period. 1 week gayo dyan. Di kang namamatian, tapos papalaugong kadigdi, niya paano kung habang naglalakaw-lakaw ka, saka ka nagkaiganin simptomas? Iyan mga tugang ang kuan ang dapat na ilingon niya to. Ano? I-clarify tayo ning mga isyong ini, mga tugang ta, kunday na kay pang-mandatory quarantine, o paano naarlakaw-lakaw? Bata kita, day man kita nakakasunod sa tama na paggamit kan mask, sa tama tabi na paggamit kang kuan, kan ano ini, kan ang social distancing ani, para na sana mapila ka sa pagbakal kigulay din nangyayari. Di ba? Di kinangyayari. Oo. Paano? Ay, anyway, sana po ramdamon ta mga tugang na sa Europe, may mga nasyon na nagkaigwa ki turos kan restrictions, biglang naglubo ang kaso nin COVID-19 sa mga lugar na biglang tuminuros, biglang duminakol ang kaso nin COVID. I do not know. Siguro mas eksperto sinda sa mga matibayon ini. Mga tugang, tagustod ang i-balance ang ekonomiya, asin po mga tugang, ang paghanda para dyan, ang proteksyon kang publiko para sa COVID-19. 7:30 to 9, i-clarify tayo ni kay Director, Noida, IATF Bicol. Okay? There was something going on. Okay. Mga tugang, salamat po sa inyong pag-antabay. May text palandig di Myanmar's leader Aung San Suu Kyi is pronounced as Aung San Suu Kyi. Nahiling ko kaya sa international television, iba-iba ang pag-pronounce kay ni. Ibang pag-pronounce kay ni. Sa iba-ibang mga international television, iba-iba ang pag-pronounce. Anyway, thank you so much po Aung San Suu Kyi, sabi niya. Thanks po. Thanks a lot. Noted, tabi. Well noted. Thank you so much. Alright, mga tugang, salamat kan sa inyong pag-antabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time, mabuhay. Sa paglikay sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang